Ɛeslama-nwen, le vlog ajdid ay iḥewwacen-iw, j'espère que vous allez bien. Le vlog n wass-agi bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ taḥkayt-iw, amek i teḍra deg tmurt, imi d-iceyyeɛ akken baba imi sɛiɣ 17 n sna ar tmurt. Daɣen-nni i wacu i d-irra baba ar da Norvège, amek armi d-qqleɣ ar da Norvège. Tebɛed après l'intro. Aṭas deg-wen tura yessnen, ɛelmen, ruḥeɣ-d ar da Norvège imi sɛiɣ 6 snin deg leɛmer-iw la première fois. Ttwarebbaɣ, kkreɣ-d, ɣriɣ deg la Norvège. Vlog n wass-agi daɣen-nni, n inspiration. Tarumit ad txedmeḍ sion kan ad d-iffeɣ tarumit, ur ttagadem ara. Donc, tout est possible, ma yella tebɣiḍ lḥaǧa ad txedmeḍ, ad tawḍeḍ. Lliɣ 16 n sna deg leɛmer-iw, ttkumansiɣ timɣureɣ-d akka cwiya. Ṭallayem taḥkayt-iw nniḍen, baba ixdem-iyi lḥiǧab. Yeɛni baba ur tt-id-wqiɛit ara deg lḥiǧab-ayi, akkit akka, mačči, ur tt-id-wqiɛit ara normalement, mais ixdem-iyi-t. Parce que iwala-yi-d timɣureɣ akka cwiya. Voilà. Netta, la façon d agla-s, yebɣa iprotéger, akka. Cfiɣ gma ussan-nni yettɛayar-iyi aṭas imi ttlusuɣ lḥiǧab-nni, parce que mačči lḥiǧab normal i ttlusuɣ, lḥiǧab, c'est un peu bizarre. Ur ḥessiɣ ara ḥedd deg Sidi Yeḥya, deg taddart-nneɣ, ttlusun lḥiǧab deg lweqt-nni. Ḥaca nekki kan i d tamezwarut. Donc, c'est un peu... Nekkini kul ma ruḥeɣ ɣer lkuliǧ, ttekkseɣ-t lḥiǧab-nni. Deg lbus, lliɣ rebelle aṭas. Voilà, yeṭṭef-iyi acḥal iberdan deg lbus mebla lḥiǧab. Yettɛassa-yi daɣen-nni, ma ttlusuɣ-t neɣ xaṭi, parce que yeɛlem ur t-bɣiɣ ara. Voilà, baba yeɛweq, yenna-yas tura d acu ad s-xedmeɣ tura i tayi, akka. Yenna-yas lḥiǧab-ayi, it's not enough. Yeɛni, mačči kan lḥiǧab i s-ilaqen i tayi. Yenna-yas, tiens, ur d-tecci ar tmurt. Ilaq ad tissin lluɣa-s, tissin la culture n dagla-s, les traditions, parce que imi lliɣ 16 n sna nekkini, taqbaylit meḥsub ur tt-ssineɣ ara mliḥ. Voilà, qqleɣ d tanorvégit. U netta yugad fell-i. U yedisidi-d ad iceyyeɛ ar tmurt pour toujours, yeɛni, mačči zeɛma ad qqimeɣ kan cehrayen neɣ aseggas, neɣ. Netta yedisidi-d dayen. Nadia ur tesɛi ara d acu ad texdem deg Norvège, dayen. Ruḥeɣ-d ar tmurt, ruḥeɣ-d ar tmurt, ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ad hedreɣ, ur ssineɣ ara ad ketbeɣ taɛrabt, ur ssineɣ ad ɣreɣ, tarumit, walu. Voilà. Nnumeɣ ttruḥuɣ-d les vacances. Mačči bac ad zedɣeɣ dinna, i tura d acu ara xedmeɣ? Ur fhimeɣ ara. Imdukal-iw, timdukal-iw, l'entourage n dagla ula ḥedd-it, ḥaca la famille kan i sɛiɣ, ur d-ufiɣ ḥedd dinna. Dinna i d-nruḥ ar les vacances, akken, voilà, akken ṣṣifat akkit nniḍen, voilà, ur ɛlimeɣ ara, ay yeǧǧ dinna. Imi wwḍeɣ ɣer dinna, bien sûr, le passeport-nni ttakeɣ ar ɣur-s. Mbeɛd dik cwiya nesɛedda les vacances, imi d-iwweḍ lmeḥl ad nruḥ ar da Norvège, ad neqqel, lkuliǧ ad ikumansi. Yenna-yi-d non, ur tettɣeḍ ara. Gma yerra-t d yid-s, mi nekkini xaṭi. Cfiɣ, yeɛni, cfiɣ les sentiments-nni, baba yuɛer, ur zmireɣ ad as-iniɣ kra lḥaǧa. Yuɛer mliḥ. Mačči d kra i tzemreḍ zeɛma ad s-tbeddleḍ lɛeqliya-s, non. Ama d-idisidi lḥaǧa, idisidi. Yemma tessiyi tesbeddel-it. Non, non, idisidi, idisidi dayen. U walaɣ-ten akka s wallen-iw daɣenni. Yemma, baba, gma ruḥen ar Norvège pour le deuxième fois. Ǧǧan-iyi dinna deg tmurt. Nniɣ-as d acu tura i xeddmen medden daya mi ara ifak les vacances, voilà. Kul yiwen ad iruḥ ar ccɣel-is. Nekkini d acu ara xedmeɣ? Ɛlimeɣ d acu xeddmen lmeḥl-nni, neɣ deg tmurt-nni. D acu ara xedmeɣ tura? Zedɣeɣ ar snat yessetma timeqqranin fell-i, ur zwiǧet ara deg lweqt-nni. Inscrit-iyi à la maison de jeunes. La maison de jeunes anda nettxiḍ. Voilà, lweqt-nni, tiqcicin d acu i xeddment, ttxiḍint. Ḥefḍent abrudi, ḥefḍent aɛeqquc, ḥefḍent. Voilà, nekkini as bien sûr, oui. Lmuhim kan ad xedmeɣ kra lḥaǧa, parce que ttɣimit kan deg uxxam, nnum ara akkenni. Voilà, nettfeṣṣil, neḥfeḍ ad nexdem les robes. Lweqt-nni. Yeɛni, mi ara d-mmektiɣ akka les souvenirs lɛali. Mugreɣ dinna tiqcicin, sekreɣ timdukal. Deg la situation deg daɣen i llant teqcicin-nni. Yiwet tusa-d deg Fransa, Naɛima Buxari. Yiwet n taddart-iw, voilà, Ketia. Voilà, yella yiwet daɣen Naɛima, tusa-d deg Alger. Kul yiwet, yeɛni, d acu l'histoire-is. Neddukel lwaḥid, nexdem-d yiwet clique bien, yeɛni. Wallah, nesɛedda ussan, mwah, d ixlafen. Akken kan i ttdakkal, ur ɣ-ittsipari ḥedd. Tacixet-nneɣ i ɣ-isseḥfaḍen lexyaḍa n taddart-iw. Donc, ssneɣ-tt, d tameddakelt n weltma tameqqrant, rruḥ berruḥ. Donc, ttprofitiɣ akka ciṭuḥ. Xedmeɣ amek i yi-yeɛǧeb. Yiwen ubrid, voilà, chewing-gum. Setteɣ chewing-gum, tenna-yi-d ḍeyyer-it. Nniɣ-as, ih, steɛmel am ticki ḍeyreɣ-t, nekk tteffreɣ deg uqemmuc-iw. Twala-yi-d abrid sin tlata iberdan, tefqeɛ dayenni. Parce que tiqcicin nniḍen daɣen ttwalint-iyi-d, nekk setteɣ chewing-gum, tidak xaṭi. Nekkini zeɛma, voilà, tettaǧǧa-yi akka cwiya. Mais tessefqeɛ-aɣ-tt-id ass-nni. Ma teddem-it-id chewing-gum-nni, tekkes-it deg uqemmuc-iw, tger-iyi iḍudan-is ar uqemmuc-iw, tekkes-iyi-t-id. Teddem-d chewing-gum-nni. Teqleɛ-iyi-d akk acekkuḥ dayini. D taferḍast akk dayi. Voilà, tefqeɛ. Teddu. Teddu akkenni. Lmuhim, nniɣ-as amek ara d-cebḥeɣ akk iman-iw. Parce que ça va pas. Yeɛni teṭleb-iyi-d ssmaḥ umbeɛd kan. Nniɣ-as amek tura cebḥeɣ. Ddmeɣ-d le Blond d'Or. Voilà, le Blond d'Or. Ruḥeɣ ɣer la douche, qqimeɣ dinna ssaɛa. Ur d-ffiɣeɣ ara. Occupiɣ la douche-nni. Yessetma qqarent-iyi-d d acu txeddmeḍ dinna, ffeɣ-d. Nekk ddmeɣ-d le Blond d'Or. Kuluriɣ acekkuḥ-iw. Nniɣ-as ad yi-d-iffeɣ, voilà, nniɣ-as ad yi-d-iffeɣ d aqehwi akka cwiya, bac ad beddleɣ akka ciṭuḥ look. Yeffeɣ-iyi-d d aranji. Ah, aḥeqq Rebbi. Yessetma imir-nni uɣent-iyi-d la couleur taberkant deg dqiqa. Ttekksen akken ẓrant la couleur akk i d-uɣent. Lmuhim, kulurant-iyi acekkuḥ-iw d aberkan. D tawaɣit. Ma ciṭuḥ kan yekkes-iyi la couleur-nni. Ifeddex tirɣi direct. Lweqt-nni daɣen-nni, akka cwiya. Mmugreɣ-d l'ex mari n daglaw. Ccher après, ixḍeb-iyi-d. Deg lmux-iw, instilt, ẓriɣ amek akken i s-qqaren akken awal-nni, instilt. Programmiɣ-d, oui. Programmiɣ-d, dayen, ur nettawḍeɣ ɣer Norvège. Sya bac ad d-afeɣ la vie n daglaw, amek ara ttɛiceɣ et tout. Voilà, nniɣ-as ad zewǧeɣ. U s zdaxel-iw, sruḥeɣ l'espoir bac ad qqleɣ ɣer Norvège, dayen. Cerṭeɣ-as-d i baba, nniɣ-as ad yi-d-iceyyeɛ akk lqecc-iw akk n dinna n Norvège, akk ad yi-d-iceyyeɛ. Ad puniɣ ciṭuḥ. Lliɣ triste parce que sruḥeɣ akk ddunit-iw. Nniɣ-as d la faute-is. Voilà, d acu ara xedmeɣ dayi. Sruḥeɣ l'espoir. Setteɣ, setteɣ, qqleɣ d tafunast. Tafunast? Ma nniɣ-awen d tafunast, d tafunast. Jamais ṭuqteɣ deg lḥayat-iw am useggas-nni d-ruḥeɣ akken ar tmurt. Cfiɣ deg la fin de l'année, deg la maison de jeunes, nxeddem-d exposition. Nesken-d akkit les robes i nexdem. Voilà, les mannequins, lsat-nni-d akkit. Xedmeɣ-d la robe. Xedmeɣ-d la robe vert n lemlef. Ok? Tesɛa la cape. Tesɛa la cape. Brodé n ddheb. Xedmeɣ-as akkit akken i winna, ur cfiɣ ara isem-is winna, lxiḍ-nni n ddheb, ad tedwireḍ akkit akka, ḥeqqa ma cfiɣ fell-as. Lmuhim, ɛeqquc, ṭalayem, xedmeɣ-tt-id serré, amek akken i yi-yeɛǧeb akken i nekki, waw, tteffɣeɣ-tt-id. Xedmeɣ-as-d la couronne daɣenni, deg tmurt deg lweqt-nni, ḥedd ur d-ixdim akkenni, ḥedd, ur ḥṣiɣ ara, parce que jamais ẓriɣ-tt. Xedmeɣ-as sebbaḍ, la couronne assortie, belt, isem-is, tabagust, xedmeɣ-as daɣenni. Aḥeqq Rebbi, ffɣeɣ-d ḥedd idwan. Mi imir-nni, waw, qqaren-d akk i tecbeḥ. Ah, yay, yay. Ur ẓriɣ anda-tt la robe-nni, aḥeqq Rebbi, ma ẓriɣ. Mais j'aimerais bien ad tt-afeɣ, wallah. Ça me fait plaisir ma ufiɣ-tt. Les souvenirs. Mais teffeɣ-d bien, quand même. Aḥeqq Rebbi, ad taḍsa kan tura nekki, mais teffeɣ-d bien. Ur s-nwiɣ ara nekkini ad d-ssufɣeɣ annect-nni, ala lfen. D lfen. Mais en même temps, ḥusseɣ di la culture crash. Culture crash. Crash culture. S trumit ad tbeddleḍ kan awal-nni kan ad d-iffeɣ correct. Culture, yeɛni la culture-nni n daglaw i d-wwiɣ akkenni, la culture n tmurt. Explosion. Explosion. Nekk d ayenni, nnumeɣ ttruḥuɣ ɣer temdukal-iw, timdukal-iw ttruḥunt-d ɣur-i. Voilà, akken daɣen i xedmeɣ deg tmurt. Ma ur fhimeɣ ara akkenni lɛeqliya-nni n setta akkenni. Ma à la fin, nekki kan i yettruḥun ɣur-sent, nekki kan, nekki kan, nutenti ur d-ttruḥunt ara ɣur-i. Mačči zeɛma, mačči d timdukal, mais akka d la culture-nsent. Ttruḥunt ara, medden kan ttruḥun ɣur-sent. Nekkini mbeɛd ur fhimeɣ ara annect-nni. Yessetma qqarent-iyi-d, voilà, yessetma deg tmurt i ttwarebbant. Nniɣ-d, iwacu d kemm i yettruḥun kan? Voilà. Ma bɣan-kem ad ttruḥun nutenti. Mais nutni ur ẓriɣ ara amek akkenni, qqarent-iyi-d, voilà, d tayi d la culture. Ttkebbiren-t, neɣ sseɣlayen-t deg iman-nsent, neɣ ur fhimeɣ ara amek. Voilà, ariḍ ur fhimeɣ ara akken. Amek. Ttɣimant deg uxxam aṭas, ad sen-d-yaweḍ kullec. Ur ẓriɣ ara amek ara wen-id-sfehmeɣ, wellah ma ẓriɣ, parce que annect-nni ariḍa nekk ur tt-fhimeɣ ara. Ariḍa tella akka deg tmurt daɣen. D kemm ad d-iruḥen ɣur-i, mačči nekk ad d-iruḥen ɣur-m. C'est un peu bizarre. Qqaren daɣen d tiqcicin n diri. Yeɛni tiqcicin n diri i yetteffɣen. Tiqcicin lɛali ttɣimant deg uxxam. Voilà. Nekkni dayi tiqcicin lɛali i yetteffɣen, tiqcicin n diri tteffɣent deg uxxam. Mbeɛd tusa-yi-d akkenni bizarre, ma d-qqaren akkenni, ḥaca abrid i ssmana ara ffɣeɣ. Ẓriɣ ara, lmuhim tusa-yi-d bizarre. Voilà. Perturbée akken cwiya, ata qqimeɣ dinna acḥal tura, 6 cchur, neɣ tkumaṣiɣ, uf, d tayi la réalité tura. Akka xtareɣ tura ad ɛiceɣ. Tkumaṣiɣ ttmaggaɣ désespérée à la fin. Nniɣ-as ḥbes, nniɣ-as la chance taneggarut. Ad s-ketbeɣ tabrat i baba, ad s-sfehmeɣ kullec, ad s-ṭelbeɣ ssmaḥ, ad s-iniɣ dayen d takarṭuct-iw d taneggarut. Ma yella tečča tura, tečča, ad qqleɣ ɣer Norvège, la mulac d dayen, jamais ad qqleɣ. Voilà, d wayi lmektub-iw. Ketbeɣ-as tabrat i baba, d tameqqrant. Sɛiɣ-tt deg tmurt. Ur bɣiɣ ara kan ad tt-id-ṣewwreɣ imir-nni, parce que, voilà, ɛelmeɣ taḥkayt-a i tt-id-ḥkuɣ tura. Tabrat-nni ǧǧiɣ-tt deg tmurt. Oh. Almuhim, ariḍa tella. Ketbeɣ-as dinna, nniɣ-as a baba, nniɣ-as lliɣ besṭuḥeɣ. Nniɣ-as cciṭan iɣleb-iyi. Nniɣ-as tura meqqreɣ. 6 cchur kan meqqreɣ. Nniɣ-as tura meqqreɣ-d. Nniɣ-as jamais ad qqleɣ ad xedmeɣ akkenni. Voilà. Nniɣ-as yerna zewǧeɣ. Yerna ufiɣ-d yiwen, ad t-aɣeɣ. Yeɛni meqqreɣ-d, tɛeqleɣ, grave. Nniɣ-as amek tura ad t-id-sreḍbeɣ akka ciṭuḥ ad d-yeḥnin. Parce que baba d adɣaɣ, d ablaḍ, direct. Ssruyeɣ imi d-ketbeɣ akken tabrat-nni, bien sûr, ttdessiniɣ akka imeṭṭawen akka. Nniɣ-as atan wigi d imeṭṭawen-iw. Yerna deg lweqt-nni daɣen-nni, 92 ar 97, ḍerrunt akken leḥwayeǧ akken deg tmurt, cwiya danger. Oh, voilà. Surtout deg taddart-nneɣ daɣen-nni. Nniɣ-as, voilà, yeɛlem annect-nni. Voilà, ṣadef annect-nni, imi d-ufiɣ argaz, imi ḍerrunt akken leḥwayeǧ dinna deg tmurt deg lweqt-nni. Waqila d annect-nni, yerna yemma daɣen-nni tessiya lpossible n daglas, tenna-yas, voilà, ad tessexṣer ddunit-is. D la faute-ik imi tt-id-tewwiḍ Sabrina amezwaru, tura d ayenni. C'est trop tard, tezmer ad tessexṣer lḥayat-is. Yerra-yi-d baba tabrat, cehrayen après. Yerra-yi-d tabrat, yenna-yi-d, ur yi-d-yenni ara ad teqqleḍ. Yenna-yi-d kan, aniwa lkulij i tebɣiḍ ad teɣreḍ? D acu lmitier i tebɣiḍ ad teɣreḍ? D acu lmitier i tebɣiḍ ad textireḍ? Ah, imi ɣriɣ akken i nniɣ-as direct. Nniɣ-as lmeɛna-s ad qqleɣ ɣer Norvège, ad kumansiɣ, ad kemmleɣ lycée n daglaw. Ketbeɣ-as akkit, nniɣ-as d acu bɣiɣ ad ɣreɣ akkit. 8 cchur deg tmurt ɛaceɣ, voilà, ur ɛlimeɣ ara l'avenir n daglaw. Je sais rien. Je savais rien. Ah, tura daɣen ḥaṣilu, parce que ttḥibbiɣ yiwen. Nniɣ-as tura amek ara t-ǧǧeɣ daɣen. Rniɣ-d lhemm f uqerruy-iw. Fianciɣ, voilà, deg ṣṣif-nni. Fianciɣ, nnuɣeɣ d baba. Parce que yenna-yi-d, mazal-ik mezṭuḥeḍ, mazal tfukeḍ lycée, d acu txeddmeḍ akka? Nniɣ-as non, nniɣ-as ad zewǧeɣ. Parce que ɛelmeɣ ad qqleɣ ɣur-s ṭṭalay d amek. Nniɣ-as ad zewǧeɣ, bessif, voilà. Nekk nnumeɣ d ibabaten i yettaken tiqcicin, bessif, tiqcicin ur bɣant ara. Nekki tura d le contraire. Baba ur yebɣan ara, nekki nniɣ-as, wallah, wallah. Ama zewǧeɣ. Yenna-yi-d ok. Yenna-yas ad tt-id-rreɣ ɣer da Norvège, saḥelt ad tettut. Voilà, wa d le but n baba. Qqleɣ Norvège, motivation. Txedem-iyi-d yiwet motivation grave. Voilà, xeddmeɣ, ttkontaktiɣ s téléphone abrid i ccher, ttkontaktiɣ. Xeddmeɣ, ufiɣ-d axxam. Studio kan akka d abesṭuḥ. La paie n daglaw tekfa-d bac ad iyi-d-tawi ɣer da. Armi d-iḥḍer ṣṣif-nni nnayeḍnin, d tameɣra, décidit. Baba yenna-yi-d ur m-ttxelliṣeɣ ara tameɣra. Nniɣ-as ad tt-xellṣeɣ nekk ihi, i weḥd-i. Waw, xedmeɣ aseggas-nni aṭas, tḥanut tameqqrant n lmakla. Ma d-mmektiɣ, yeɛni, aseggas-nni, aṭas n leḥwayeǧ i ḥefḍeɣ deg useggas-nni. Fell-i, f medden, amek i ttxemmimen, f la culture-nneɣ. Llant leḥwayeǧ i acceptiɣ, llant leḥwayeǧ ur bɣiɣ ara ad acceptiɣ, parce que je suis contre. Mkul la culture, mkul la tradition tesɛa lḥaǧa n diri. Ay yessetma daɣen cfiɣ, nɛettabent akka fell-i cwiya. Parce que ttuggadent fell-i daɣen-nni. Nutenti i yesɛan responsabilité fell-i. Tidak nɛettabent akka fell-i. Mais tura la relation dagla-nneɣ merra, attak bien. Temẓi, akka i txeddem, donc, oui, lliɣ rebelle. Nesɛedda ussan lɛali, wallah nesɛedda ussan lɛali. Ccetwa dinna tuɛer-iyi deg tmurt. Zik-nni, mi lliɣ deg tmurt, ur ifuk ara uxxam-nneɣ s lebni. Mazal, yo, tuɛer-iyi ccetwa dinna deg tmurt. Tuɛer-iyi mliḥ, ḥusseɣ-as. Weltma tameqqrant daɣen imir-nni i tfiansi d urgaz-is. Nettat ad texdem kan akka kan ad texdem rendez-vous. Nekkini ur ssineɣ ara, ma ɛelmen akk medden. Ur ssineɣ ara akken ad ffreɣ akked akkenni amek, zeɛma ad d-iceyyeɛ taqcict, ay d-awin, voilà, nekki normal. Ttedduɣ kan. Kul ma ffɣeɣ ɛelmen akk taddart belli ffɣeɣ. Ḥqa d les souvenirs lɛali, wallah. Weltma, ur iɛellem ḥedd akk. Waw! Professionnel, direct. Cfiɣ daɣen nesɛa ixeddamen. Muhim, ilaq toujours yiwet ad tɣima, weltma-nni tis snat txeddem. Ḥaca nekk d weltma tabesṭuḥt kan ur nxeddem ara. Sewway-as-d lqahwa, nettprépari-as-d akked ixeddamen. Ass-a d nekk, azekka d nettat. Tessexdam-iyi-tt, wallah, tessexdam-iyi-tt, wallah. Nekk ad xedmeɣ sin iberdan lqahwa, nettat ḥaca abrid. Yerna ad tt-id-tawi bien. Bac ad truḥ ad temmager fiancé n dagla-s. Nekkini kul ma tmagreɣ, txeddem-iyi-d les difficultés. Temẓi yeɛni d acu txeddem. Qrib 8 snin ayagi mi yemmut baba, ad t-yerḥem Rebbi. Netta d lɛebd i yettḥussun, i yeḥninen sdaxel. Mais sufella, jamais yesban-ay-d. Ɛelmeɣ sdaxel-is baba, ɛelmeɣ. Il est très fier de moi, ɛelmeɣ. Parce que aṭas n leḥwayeǧ deg ddunit-iw, akka timeqqranin akka cwiya, i yeḍran, ayen lɛali. Fier, voilà. Ihedder i medden, yeqqar-asen yelli, yelli. Imi ruḥeɣ akken ar Koh-Lanta, yettferriǧ merra les épisodes, voilà. Ihedder-asen akk i yimeddukal-is. Yelli, atak txeddem akka, voilà, fier, sdaxel. Mais bac ad d-yini, ur ẓriɣ ara, d irgazen iqdimen. Voilà, de la culture, ilaq argaz ur d-yesbanay ara lḥanna. Non, mais ɛelmeɣ, il est fier. Weltma tameqqrant tettdisini, tesɛa lfen le dessin. Voilà, ihedder-d fell-as. Voilà. Il est fier. Imi tesɛa le talent-nni. Ma bac as-yini ar wudem-is, yuɛer. Ẓriɣ ara. Tella kan lḥaǧa i t-id-iḥebsen. Surtout mi ara yeɛlem xeddmeɣ leḥwayeǧ akka i teqbaylit. Oui, ad yili fier. Je suis sûre. Ah, voilà, leḥwayeǧ akka tibesṭaḥ. Baba, fier. Asmi ara, yeɛni mi d-usiɣ ɣer da Norvège, deg dqiqa ḥefḍeɣ tanorvégit. Voilà, yettawi-yi-d l'exemple. Qqar-iyi-d atan Nadia, deg dqiqa tḥefḍeḍ tanorvégit, yerna lxeṭṭ-iw, lxeṭṭ mi ara ketbeɣ, yetteɛǧab-as. Ḥaǧa tibesṭaḥ akka kan. Nekkni imir-nni nettrumarki-ten. Voilà, ur ttruḥunt ara. Tellement, ula ḥedd, mi fkiɣ-d akka tabesṭuḥt kan, ad s-nḥus mliḥ. Almuhim, ay iḥawacen-iw, ncallah iɛǧeb-awen le vlog n wass-ayni. Ilaq ad fakkeɣ parce que tagi tkumansi timɣur akka cwiya. Ɛelmeɣ ad tdigutim. D acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ s le vlog-ayi, yeɛni kul ḥaǧa tezmer, tura la situation deg lam, neɣ deg lak akka, mi tezmer ad tbeddel. D époque kan deg lḥayat n lɛebd. Donc, mačči d lḥayat-ik, mačči d tayi d lḥayat-ik. Époque, la période. La période-nni n lɛali n diri sɛeddayen-tt akked medden. Ɣas la période n diri. Mais ilaq ad tessiyeḍ ad txedmeḍ la possibilité n dagla-k deg la période-nni, parce que tɛelmeḍ ad tɛeddi. Donc ad tɛeddi axir akken iqwem wala ad tɛeddi akken diri. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ad tḥadarem iman-nwen, tḥadarem widak akken i d-iqerben daɣen ay iḥawacen-iw, je vous aime. Ar umbeɛd.